Kodwa on top of loo nto etshutshisa abantu bakaThixo, kwafika ithuba lokuthi aguquke abe kule jeni yokuba ahambe eshumayeza iindaba zikaThixo. Kule jeni ke yoshumayeza iindaba zikaThixo akaqalanga ngokuba ahambe noSilasi, kodwa kukho indoda enguBharabhasi ebehamba nayo endleleni, kodwa ngenxa yobude bendlela kwabakho ii-differences ezenzekayo phakathi kwabo. Wadibana noSilasi ukuze bazofika kule jeni yalapha eFilipi. Udibana abantu ababini ke abasuka from two different worlds. uPawulosi onemvelaphi yokuba ngumntu otshutshisa abantu bakaThixo. Kanti uSilas is the leader of the church of Jerusalem. Kodwa ngenxa yesu likaThixo bahlanganela ukuphilisisa. Yangathi uMandlela ayelahlanga from different backgrounds ezabanye abantu bahlangane baphiliswe nguMandlela. Kuba nomzalwane siyamazi mfowethu, simazi nje nobungajonga sonke apha neevidiyo zethu sozubhaqele eGqitha ebeyiqumbile xa bekhona yena, because part of izinto ebezishiya ebetyala uthando nokonwaba ebantwini. Number 2, ithi iBhayibhile uba basebenza baphilisa intokazi ebenimimoya ebibanikhaza izinto ezikude. Sazoma kule ndawo wokuthi babantu bebethelwa umsebenzi kaThixo. Sithetha ngomzalwane uMntuthu, kodwa nokuba nendlela inganzima, kodwa he knew umsindisi wakhe. Nokuba so many years imeko bezibakho phakathi kweli hlabathi, kodwa ubrother Ntuthe wambambelela uThixo. Bambelela uThixo engelathemba nezinye izinto, kodwa ithemba lakhe walinika uThixo. Abantu basentilongweni ke, kodwa sibonisa imali esenzekayo apha. Ngoku besentilongweni abazalwane, they did not panic. Khange bathandabuzise
senzela into yokuthi ningasenzakalisi. Xelise uAbraham ewayehamba nayiLot ngexesha lengqokolo abayisenzeka kwabalusi babo. Yiva nomzalwane wokuthetha xa esohlula umhlaba phakathi kwabo esithi into yokuthi makaqala khethe, kodwa ndimthanda xa esithi makungabikho mbambano phakathi kwam nawe naphakathi kwabalusi bakho nabam, kuba singamadoda azalanayo. Kubalulekile uba sikhumbule ukuba yintoni esidingileyo sifemeli. Ngelithi igama likaYesu Kristu uSithu. Amen. Ndifuni ke